To pini aphrangsi Karbi Anglong Live lapen News 24, Karbi Anglong Abirta lapen TKN News aphan nelitum PS ahin pen aphrangsi nangtum news channel aphan puri kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum pi apotsi labangso press meet abang nangkok ma, ba do nangkok ma, labangke nelitum kedamtang tarik 16 arni, kisuman atum isi press release kipi do. Lasi halabangso aphuthak si pini nelitum PS pen, PS secretary pen nelitum chingrumsi labangso press meet abang nangkoklo. Lasi halaso lasonsi alangtum ningje je, 100 PS chingrumsi Lumbajong VDC chairman aphan ingthan nangji pu along nelitum PS president aphan thang nang-arjuje pin pen, ba thang nangpachiniji pin pen, labangso akoi nangkepipon apot neli aphrangsi alanglitum aphan condemn lo, bate neli isi ningduklo. Bate alanglitum ta chini nangji le, 100 PS doma ave ma ke alanglitum chini nangji. Lumbajong constituency angkang ko-ansi PS kedo ma, ko-ansi polling station do ma, alangtum chini nangji apotlo. Lasi alangtum jongsi alangtum isi kachipu do, nelitum aphan opposition ba nelitum ta party amonit pu alangtum chipulo. Lasi alanglitum mati party amonit ba la BJP a-party pulote alanglitum party kachipaduk amonit ba PS amonit pulote alanglitum Lumbajong along ko-ansi PS kedo ma ke alangtum chini nangji kecheng alam abangke. Lapen adun abangke lasi lalo. Nelitum la VDC, Lumbajong VDC chairman aphan kethanji pu amen pen nelitum 100 PS pu abangke. Abangke nelitum PS non padu ajo, nelitum arman aphan nelitum budget non nelitum rural part nelitum non chetongchot. Secretary president do, non alangtum nelitum si dolo. Lasi nelitum ke komantu ne mata nelitum ke non kichibom VDC, Lumbajong VDC chairman Bidya Sing Hanse aphan ke nelitum ke alangli ong kinong ta doji, lapen alangliphan katerek nangji pu ke nelitum PS ahin pen ke chekroidunde lapen nelitum ke ning damar athe alangliphan kethanji pu ke. Alangli keklem kedam keme keheno ke alanglitum le kaningje nai kali, ba alanglitum le kipu nai kali. Nelitum PS president secretary do, alangtum si puji. To labang choklo. Lasi alanglitum jongsi lahai PS chinine, kadokave chinine pu alangtum 100 PS pu ke alangtum ningje bonam ne. Lasi alanglitum chini ingtung dukji pulote neli thanji. Ilitum Lumbajong ke total 85 PS vet. Urban 50 PS, rural 35 PS vet. Lasi alanglitum si song amonit ba la party amonit pulote alangtum kipu kethai chinine. Lapen VDC chairman kethanji pulote nelitum ke chekroidunde, lapen alangli ong si doverji, lapen alangli si nangji nelitum ke. Lapen thu patumi la non neli kaningje abang lake arsi, tarik 16 arni alam lo. Lapen patumi tarik 20 arni abang ta kosonsi keklang thulo. Mijung Langkaijan ahavar pen tumi isi a-press meet do thulo alangtum. Mijung Langkaijan pen. Mijung Langkaijan ke lake neli tame Langkaijan asor lo. Mijung Langkaijan asor lo kan. Nelitum PS non ta lapunak, 5 kilo pen apon ke nelitum sarita polling do. Inglongkiri, Dengja Teron, Sirimlangso, Arlong Pharla. Arlong Pharla a-president abang ke neli lo. Lapen Sirimlangso a-PS abang ke Koya Teron, nangli do pute. alangli helo, lapen Dengja Teron, PS a secretary, ake Borsing Rongpi, alangli do pulote chepachini ta. Lahelo nelitum tumi keklang news, mane alangtum press release kedo alam neli pon. Alangtum Langkajan Mijung pusi alangtum chipu, alangtum mane nelitum BJP a workers aphan BJP along chepadukvek tame alanglitum pele position pun itu, alam ke tumi klanglo. Jongsi alanglitum jongsi BJP a workers pulote alangtum PS a president kopi pasi alangtum chechinine. Alanglitum jongsi PS along active atum lo pulote alangtum kopi pasi PS a secretary president alangtum chechinine lo. Lalo, pen alangtum tumi kaningje abangke Mijung Langkajan pensi alangtum pu. Te jongsi party alam hoi pen nangplo lake secretary president alangtum kajunai kenangsot. Neli puji abangke.